Sügisestest silmarõõmustajatest on hortensiatele vastast raske leida. Aavikuemanda puukooli laialehised, eriti efektsed hortensiad on Eesti inimestele südametesse läinud. Praegu on meil olnud päris kummaline ilmastik ja mitmed on meile kurtnud, et hortensiad veel ei õitse. Miks siis ometi? Et põhjuseid on siin mitmeid, et hästi sageli esitatud küsimus sel aastal on, et miks mu hortensia ei õitse. Alustame sellega, et milline hortensia ei õitse. Oi, ma ei tea. Aga samasugune peaaegu nagu teil on. Ja noh, siis tuleb välja mida iganes, et kas tegemist on puishortensia, aedhortensia, laialehishortensiaga, kõigil nendel on tegelikult erinevad põhjused. Mul endal ei õitse sel aastal päris mitte aedhortensiad. Aedhortensiate puhul on mitte õitsemise põhjuseks eelkõige põhjas põud, sest väga kaua oli väga kuum ja väga kuiv. Ja kui peenraid veel kasteti, siis sellist eraldiseisvat põõsast tihti lugu inimesed unustasid kasta ja ka mul endal kannatab siin paar aedhortensiat tõsise põuakahjustuste käes. Nendega ei juhtu midagi, et ära kõrbend osad tuleb ära lõigata ja järgmine aasta loodetavasti võtavad nad ilusti hinge sisse. Probleeme on ka suure lehiste hortensiate õitsemisega ja siin on eelkõige põhjuseks külm juuni. Nad lihtsalt ei ole jõudnud õitsema hakata. Olen oma märkmärtest vaadanud eelmisel aastal aias talvitunud suurelehelised hortensiad hakkasid õitsema juuli keskpaigas. Sel aastal mõned nüüd septembri alguses alles teevad pongi. Ja imestada ei ole siin tõesti midagi, et kui hiljuti külas käinud Soome aiakeskuste omanikud ütlesid, et neil oli samamoodi, et jõuluöö oli soojem kui jaaniöö. Siis meil oli ju samamoodi. Sooja, me oleme juba unustanud, et meil läks soojaks juuli alguses või isegi hiljem. Ja tänu sellele on taimede kasvuperiood olnud palju lühem kui tavaliselt. Nende laialehiste hortensiatega on poleemikat jätkunud. Sinu väga vahvad ja vinged, järele proovitud meie ilmastikus kindlad hortensiad sarnanevad väga lillepoodides olevate hortensiatega. No välimuselt on nad ju väga sarnased, aga Põhjamaades talvituma ja õitsema peale talvitumist on võimelised ikkagi ainult kindlad seeriad. Forever and ever, Endless summer, you and me. Nüüd oleme ära testinud ka Peautensia, mis tõesti hakkab õitsema. Ja õitsema hakkab ka Zorro üldjuhul, mis ei ole päris patendialune sort ja on väljaspool seeriaid ja erineb ka oma õiekuju poolest. Nii et järjest neid siiski hakkab tulema. Et mis on siis vahe, on ikkagi see, et need sortid on geneetiliselt aretatud lühema ajaga õitsema hakkama. Inimesed armastavad tohutult õisi. Kauaks neid õisi taimedel jätkub ja kes on sinu sügisesed lemmikud? Noh, hortensiad on praegu kõige ilusamad ja selles mõttes, et kui nad just öökülma ei tule, siis nad ju moodustavad uusi õisi kuni külmadeni välja. Et alati on hilissügisel ilused kõik kõrrelised, kõik need, millel on ilus lehestik. Siin põhjarannikul õitsevad ka veel floksid. Aga selles mõttes on hortensiad jah, vägagi tänuväärsed lilled, et nagu roosid õitsevad nad seni, kuni vähegi valgust ja soojust jätkub. Aavikuemanda veebipoes on hullutav valik. Kuidas te neid taimi tellijatele saadate? Paljusid asju me saadame smartpostiga, aga nüüd sügisel väga paljusid taimi enam smartpostiga saata ei saa. Saadame TPD kulleriga, kuna nad on lihtsalt liiga suured, nad ei mahu enam smartposti. Kas hortensiatega on ka nippe? Kuidas neid kavalalt lõigata, et saavutada soovitud tulemusi? Siin on jälle nüüd tegemist erinevate hortensiatega, et mina ise kujundan ka aedhortensiaid, sest ma ei taha, et nad mul 2-3 meetristeks kasvavad, et kujundan neid pigem laiuti ja mõnest üritan siin isegi tüvivormi teha. Et nemad on puitunud tüvega, aga mis puudutab suurelehiseid hortensiaid, siis nemad tuleb kevadel nagu nii maa tasa lõigata, nii et neid suve jooksul nagu täiendavalt lõigata vaja ei ole.